Ini 5 obat tradisional batuk kering yang bisa dikonsumsi. Ada beberapa bahan alami yang bisa menjadi obat tradisional batuk kering. Contohnya madu hingga kunyit yang tidak kalah efektif dengan obat medis untuk meredakan gejalanya. Berikut beberapa bahan alami yang sering ditemukan di rumah yang bisa menjadi obat tradisional batuk kering. 1. Madu. Untuk orang dewasa dan anak-anak berusia 1 tahun ke atas, madu bisa digunakan untuk mengobati batuk kering pada siang dan malam hari. Bahan alami ini memiliki sifat antibakteri dan juga bisa membantu melapisi tenggorokan, sehingga mengurangi iritasi. Sebuah studi pada tahun 2007 menemukan bahwa madu lebih efektif daripada dextrometorphan, yaitu bahan penekan batuk, untuk mengurangi serangan batuk malam hari pada anak-anak. Untuk menggunakan madu sebagai obat tradisional batuk kering, campurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat atau teh herbal. Kemudian minum cairan tersebut sekali atau 2 kali setiap hari. 2. Kunyit. Kunyit mengandung kurkumin, senyawa yang dipercaya memiliki sifat antiinflamasi, antivirus, dan antibakteri. Nah, kandungan tersebut bermanfaat untuk mengatasi beberapa kondisi kesehatan, termasuk batuk kering. Kurkumin paling baik diserap ke dalam aliran darah ketika dikonsumsi dengan lada hitam. Jadi, kamu bisa menambahkan 1 sendok teh kunyit dan 1/8 sendok teh lada hitam ke dalam minuman, seperti jus jeruk dingin untuk diminum. Atau kamu juga bisa membuatnya menjadi teh hangat. 3. Jahe. Berkat kandungan sifat antibakteri dan antiinflamasinya, jahe juga bisa digunakan sebagai obat tradisional batuk kering. Bahan alami tersebut juga sudah terbukti bisa meningkatkan sistem kekebalan tubuh dan menghilangkan rasa sakit dan ketidaknyamanan. Untuk mengatasi batuk kering, kamu bisa membuat teh jahe dengan merendam akar jahe yang sudah dikupas atau dipotong dalam air hangat. Tambahkan juga madu agar lebih bermanfaat. Atau kamu juga bisa mengonsumsi jahe dalam bentuk kapsul atau mengunyah akar jahe untuk meredakan batuk kering. 4. Peppermint. Obat tradisional batuk kering lainnya yang juga efektif adalah peppermint. Bahan alami ini mengandung mentol yang bisa membuat ujung saraf di tenggorokan yang teriritasi mati rasa. Hal itu bisa membantu meredakan rasa sakit dan mengurangi keinginan untuk batuk. Peppermint juga bisa membantu mengatasi saluran napas yang tersumbat, plus sudah ditemukan kandungan antibakteri dan antivirus dalam bahan alami tersebut. Ada beberapa cara untuk mengonsumsi peppermint, misalnya minum teh peppermint atau mengisap pelega tenggorokan yang mengandung bahan alami tersebut. Cobalah minum teh peppermint tepat sebelum tidur untuk membantu meringankan batuk di malam hari. Kamu juga bisa menggunakan minyak esensial peppermint sebagai perawatan aromaterapi. 5. Capsaicin. Tahukah kamu bahwa capsaicin, senyawa yang ditemukan dalam cabai, sudah terbukti mampu mengurangi batuk kronis? Untuk mengobati batuk kering, kamu bisa minum capsaicin dalam bentuk kapsul atau mengonsumsi makanan berkuah dengan menambahkan cabai rawit ke dalamnya. Itulah beberapa pilihan obat tradisional untuk batuk kering. Namun, bila batuk kering tidak kunjung hilang, malah disertai oleh gejala lain seperti demam dan sesak napas, ada baiknya kamu periksakan diri ke dokter.